Timoti masa lian 2 a neu 4na ah bang ci hiam cih leh, Topa Pasian in mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman thutak a theih ding uh Pasian deih hi ci. Tua pen Pasian deihna. Amen. Halleluiah. Pasian deihna bang, mi khempeuh in hotkhiatna, lungdamna thu pen i ngah ding pen Pasian i deihna hi ve. Timoti masa lian 2 a neu 4. Tuni-in nang hotkhiatna na ngah khin hiam? Jesu Khrist Honpa, Gumpa le Topa in na sang khin ta hiam? Pasian i deih nuntakna i cih pen, Pasian maipha zong ding i cih, Matthai lian 6 neu 33 ah i zon ding pen bang hiam cih leh Jesu Khrist ahi ve. Pasian maipha i ngah theih nadinga Jesu tawh na kimuh leh tuni-in Pasian maipha ngah nu, Pasian maipha ngah pa hi ta na hi ve. Topa in hong hopih ta hen.